Hello guys, hwnkhe bahai tongmani norok video no paiyasak naidi, hwnkhe norok photo nukma khana borok kwrwi kaijagwi hamjagwi kaijakmani, hwnkhe norok video no paiyasak naidi, norok no phunukgana, hwnkhe norok no thaisa thaini kok sawana, hwnkhe video no paiyasak nai tongdi. Hwnkhe norok nugwi no mankha na Laibuma TV o kaisa news viral wngmani, hwnkhe o video no twi ang norok no thaisa thaini sanai, hwnkhe norok video no paiyasak nai tongdi, ang norok no full kok sai khwna rwnai, hwnkhe video no paiyasak naidi. Norok boro tabuk? No je tini news nukmani omo jotono chalak sao. Ani ama song tei o Raiba Pushpa milwi ano borok jobordosti kaio, ang gosiya. Borok ano nogo chobwi pui kaio. Hwnkhe ani nok para borok jotono saimano. Hwnkhe tabuk khe kwkhwino ano maya hwnwi se kwkhwino bo mental torture, mental torture khai tongkha. Ano maya hwnkhe se kwkhwino tama nakho, kwkhwino maya khe rang nakho. Tamni rang nabo bono. Kaijakna phuru khe tongthok chathok khe mwsai kaijak paikha, tabuk hwnkhe kharna phuru khe kharwi thangkha. Khe tabuk buino problem khiklai kwlangkha, abo samni cha chaya norokno video no full phunuknai omo wngkha. Hwnkhe dol rok norokno saimana kaijakya borokno kebo jobordosti kaimaya, hwnkhe bo jodi kaijakya khe bo oro hasi khusi khe amtwi khe mwsa glak khamu hwnkhe. So, norokno pura proof bebakno phunukgano, bini proof text khaima rok, bo ma text khaima rok bebakno tongo, hwnkhe norokno phunuknai, sabo cha chaya saimanai aphuru nukgano norok. Khe video no paiyasak naidi, naithok jakhe like, subscribe khaina ta pokdi. Hwnkhe dol rok bo kaijakna se muchungya, hwnkhe bo ekdom sori tongthokya khe tongma, bo kalbari ni no jibono mwsa glak khamu khe norok nugwi no mankha na video, kalbari ni no bahai khe mwsa hasi khusi bahai khe tongkha. Hwnkhe so norok khwna gana bini khuktwi. Oino, oino cholijak da phuru nwng? Aphuru oino, aphuru kok se. Abo nang, asuda ang bo chai hani, ali phuru. Hwnkhe nwng bono cha chajak ya hwnkhe bai khe bo bai bwkhana rok suda khlainai hai yang thanglai phailai gurilai tong hwnkha. Nini ama kukuri kha, kukuri ya phano khaya. Kala thau. Kala thau. O kaijakna swkang norok kun phano thanglai phailai kuno shopping topping rok. Male, ni, ni male, ang, ni mas male, bo. Bwkhanai sujak khaina hinwi rok borok thangma jaga a borok rokno swngwi mano, hwnkhe tai borok jephuru rangchakni mala paimani aphuru bo proof bebakno tongo rangchakni mala paima rok, so aro thangwi swngwi mano, hwnkhe video no paiyasak nai tongo. Hamjaya borok hwnkhe mogoi tong nango ulta kalbari din rok mwsawi hasi khusi khe tongmani amo kuno hamjaya wngkha, amo wngkha chalak bakpar sak tongthok tongna bagwi amo hai wngkha khe norok.